sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, blessing as in inauguration kabagong police station number 2 ginibo ka subagong aga. Barakalan din illegal na droga sa siyudad kang Naga nagbawas. Lalaking may kasong anti-cattle rustling law sa Calabanga, Camarines Sur na aresto sa Pasakaw, Camarines Sur. PNP Bicol, nakatipo na ng 80 million pesos na kantidad din illegal na droga sa sustained anti-illegal drug operation. Diyos marahay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatod, Bareta. Matapos ang halawig na pag-star sa sadit na istasyon kan mga personahe kan Police Station number 2 nayaon sa rotonda sa siyudad ning Naga, ngunyan may bago na sindang istasyon sa kalabaan kan Almeda Highway. Kan subagong aga ginibo ang blessing and inauguration kan bagong PNP building. Aramon taman ang kompletong detalles kaiyan sa report ni Melvin Machado. Sa paagi kan tatag ng infrastruktura para sa kapayapaan na seguridad o TICAS program kang DPWH na sinuportahan ni 3rd District Congressman Gabriel Bordado asin sa loteng pinagtagama kang lokal na gobyerno kang Naga na realisar ang bagong building kang Police Station number 2 kang Naga City PNP. Kasubagong udto pinagibang blessing in inauguration kay ni Kung Sain naging bisita sa 3rd District Congressman Gabi Bordado, Bicol PNP Regional Director Andre Perez Dizon, mga taga DPWH asin personal kang Naga City Police Office sa pamamayo ni Police Colonel Erwin Rebillon. Ang bagong istasyon ang simbolo subot kang pag-asenso kan PNP asin simbolo man nin tamang pagmanihar sa gobyerno. Susugban sa mensahe ni PNP Bicol Regional Director Andre Perez Dizon. Para man ki City Administrator Elmer Baldimoro nayo ang nagrepresentar kay Naga City Mayor Nelson Legacion. Dakulang tabang ini sa mga nagninegosyo sa kalabaan kang Almeda Highway asin sa mga naka-star digdi. Totoo po yan, sir. Ang mga bagong facilities na ito ay simbolo ng progreso sa larangan ng PNP, sa larangan ng ating paligid dahil yung police station na maayos ay simbolo rin ng maayos na paggugobyerno po, sir. Dakulang bagay na ini pong substation 2 na nagibo na and magiging parte na kaning development area. And dakulang bagay ini sa parte kaniyong Almeda Highway, ini mga subdivision digdi plus Concepcion Grande and Concepcion Pequeña. Maski may bagong istasyon ang Police Station number 2, dahil man giraray subuot mawawaaran ng personnel ang police outpost sa Rotonda. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, sa 119 na municipal police station sa bilog na Bicol Region, 104 digdi ang may standard na PNP building asin ang natatada iyon na sana ang pinag-iigutan kan PNP Bicol na mapatugdukan man in kaparehong building kan police station number 2. Iniman ang naging pag-update ni Bicol PNP Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon sa status kan mga PNP stations sa rehiyon. Kung sa percentage, sir, na sa minus ito ngayon, may 87% na lang tayo na 87% na tayong nagawa. So 13% na lang po ang yung mga collocated sa munisipyo. So almost malapit na sa 100% na ma-comply natin. Kasi out of 119 police station, 104 na ang nagawa po natin. Padago sa mga Bareta, nasa estratehikong lugar ang pagkakapwesto kan Police Station number 2 na yaon mismo sa gilid kan Almeda Highway. Susug kay City Councilor Omar Buenafe, dakulang tabang ini sa mga mabugtak ni negosyo sa nasabing parte kan syudad. Ang kalabaan kan Almeda Highway ang kinokonsiderar man subuot bilang panibagong growth area kan lokal na gobyerno kanaga. Actually, dakulang tabang ini yung bagong police station to na pigto ko dyan sa may Almeda Highway. Iyan baga sarong growth area kang Naga City, sarong development area, kung maobserbanta, igwa ng mga bagong mga establishments na nagturo ko dyan. Pero katong eskwelahan, igwa na kita mga hotels, mga gasoline stations, igwa na nga ning fast food
na bagong binuksan dyan sa may area yan. Sa iba pang bareta, barakalan subuot nin iligal na droga sa Naga nagbawas. Sabi iyan kan City Anti-Illegal Drug Task Force. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Dahil kinagala si City Councilor at si City Anti-Illegal Drug Task Force Head Omar Buenafe ang pagbalyo ng ibang lugar kang subot mga drug personality hali sa Sitio Sagrada Familia, Barangay Penafrancia, Ciudad kang Naga na nababantayan ngunyan ka mga personay kang Naga City Police Office. Para kay Council Buenafe, mas pabor nga ni subuot ang siring na sitwasyon sa mga naglalamag na otoridad. Sasabi ta sa tuyang kapulisan, expect nila yan and it will be to their advantage also kasi once lumipat yan sa ibang lugar na dahil hindi kontrolado, mas madali sindang madakop. Sa isyu kan barakalan nin illegal na droga sa syudad, nagluya subot ini huli kang sunod-sunod na mga anti-illegal drug operation kan mga otoridad aper pa sa mga nakalatag na checkpoint sa bilog na Naga. Dahil taman na hiling na naglangkaw, medyo nagluluya mumbaga dahil sa epekto kaniyong mga sunod-sunod na operasyon. And sarong magayon na sign yan na epektibo ini yung mga pagkakandak na mga checkpoints, yung mga guard houses na pigtukod. Huli kay ni inumawang kang konsel ang Naga City Police Office sa pamamayo ni Police Colonel Erwin Rebillon. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, sa laog nin 6 na bulan, uminabot na sa 80 million pesos ang kantidad kan illegal na droga na natitipon kan PNP Bicol sa Sustained Anti-Illegal Drug Operation. Susugki Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director kan PNP Bicol. Kabali ang PNP Naga, asin PNP Camarines Sur, sa may marhay na kampanya laban sa illegal na droga sa rehiyon. Sustained at hindi pa rin tayo naghuhumpay dahil sa loob po ng 6 na buwan, nasa 80 million na po ang worth ng illegal drugs na nahuli po natin. Opo. Sa mga lalawigan sir, ano ba yung mga top performers? Isa po ang Naga City sa top performing po sir, ang Camarines Sur. Considering na ayon sa ating record, yung transshipment ay nandito pa rin po sa Camarines Sur po. Sa pagbabalikan newsbreak, sospek na may kasong anti-cattle rustling sa Calabanga, Camarines Sur, arestado sa Pasakaw, Camarines Sur. Iyan ang sinibapang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meet limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCS CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagbapadagos kan mga bareta, matrayumpo si Primerong Aldaw kan pagbabalik kan libreng sine sa mga senior citizen sa syudad ni Naga. Ini sinaging obserbasyon ni Program Director Jimmy Reblando kan Office of Senior Citizen Affairs kan lokal na gobyerno kan Naga. Kan petsa 18 kan presenteng bulan, pinagbuelta ang libreng sine kasabay kan pagselebrar kan Charter Day kan syudad. Okay, overall sabi ko yan, very successful sa mo yung day 1. Very orderly. Tapos, sa mga round naman, may pangat nagduruman na 9:30 around sa mga seniors. Kami man, 9 pa yan, naduman. Taka rin master talaga sinda. May proseso kami ginimo naman. Yaon so staff kan PWD, yan man sa mga staff me. May mga volunteer kami, mga senior. May mga volunteer na sindang mga PWD. Sa satuyang police report,
108,000 pesos ang kaipuan disponiron kan pamilya kan suspek na si alias Bert, 36 anyos, residente kang Zone 4, Barangay Fabrika, Calabanga, Camarines Sur, matapos siyang maaresto kan Subanggi sa sitio Sorimao, Barangay Karanan, Pasakaw, Camarines Sur, huli sa kasong pagbalgar sa anti-cattle rustling law. February kang nakalis na taon kan iluwas ang warrant of arrest para sa suspek, alagad kan subanggilang nasusog sa Pasakaw, Camarines Sur. Sa iba pang police report, sarong 31 anyos na lalaki na residente kan barangay Marupit, Kamaligan, Camarines Sur, ang nakabalingon yan sa listahan kan mga personang may kaso sa pagpapabakal ng iligal na droga sa nasabing banwaan. Arestado ang suspect sa ginibong anti-illegal drug buy bust operation kasuudma, kung sain sarong sa siya'y subuot nin shabu ang nabakal kan mga otoridad, asin duwa pa ang narecover kan ikondusir ang body search. Nasa kustodiya ngunyan kan Kamaligan PNP ang suspect, mientras na pinagahalat ang kasong isasangat sa SAIA. Sa iba pang bareta, Hunyo 18 kang taong 2019 kang inot na bukasan sa publiko ang Regional Cancer Center kan Bicol Medical Center. Kan suugma pinagselebrar ang ikalimang anibersaryo kaini. Asin sa ginibong press conference kan subagong aga katakod kang nasabing selebrasyon, sinabi ni Dr. Jenilyn V. Quinicio, medical oncologist kan BMC, na nagdadakol ngunyan ang mga pasyente na nakakatapos kang sa edang treatment. Bayo pa po kay katudig ring aron kani yung ngunyan na nakakalibre kami ng chemo. Nakaabot na sa liver, stage 4 na po ako. Stage 4 na po. Napundo po kaya si mga mga bulong po ta dahil katong pandemic, nagwara-wara si anastrozole ko, then di ako naka-continue. Tapos ngunyan, bigyan na ako nagpa-check up. Nagkikemo na po ako digdi yun. Hindi na ako nagpamani, hindi na ako nagbalik sa Manila. Hindi na ako Mientras tanto, saro sa mga natawan subuot nin tabang kan Regional Cancer Center kan Bicol Medical Center, iyo si Vilma Basquinia, 54 anyo, sarong cancer warrior. Si Gunki Vilma, taon 2012 kan siya enot na na-diagnose kan helang na cancer. Asin makalipas kan 7 taon, liwat na nagbalikan sa iyang helang ninhuli sa kakulangan ng treatments na libre sa nang itinatao. Kaya dakula subuot ang pasasalamat ni Vilma na sangonyan accessible na ang mga kinakaipuhan nindang bulong sa BMC. Based sa mga patients, mas marami pong nakakatapos ng treatment because available ang gamot. Unlike few years before, na ang unang usapan talaga is pera. Especially for breast cancer patients, mga HER2 positive, we have complete treatment already. Starting from the chemotherapy, to radiation, to hormonal treatment, to maintenance bone therapy, lahat po yan available sa amin. And as part of the community, we're asking also for your help para ma-disseminate sa mga patients. Because unfortunately, we get patients na medyo delayed na po ang treatment dahil hindi po nila alam kung saan po sila pupunta. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming matod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break.